Diolch i werthu'r llyfrau yma. Diolch. Diolch i gyd i chi ddod yma heddiw ar dywydd mor ofnadwy ydy hi. A cymwl di drostan ni yn dal i fod. Ond mi ddawn o leini ni, ond mae rhaid ni sefyll i gyd fel cymunedau a sefyll am beth dan ni weredu yno fo, bob amser. Enwedig, mae gennych chi rei bach yn fama hyn, da ni'n gweld nhw fama hyn heddiw, rhaid ydy'r dyfodol. Rwan, mae gennych ni war dalaw yn Bangor, mae gennych ni uned dalaw, mae nhw wedi bod yn trafodaethu ar bod nhw'n mynd i gau y ddwy yma i fyny. Rwan, does ddim angen bod eisiau cau o'r rhain, fysa nhw'n gwario llai yn y top, a dod â mwy o waith i lawr i'r staff yn y gwylod. Mi fysa hyn yn llawn gwell i cymunedau yna i gyd. Ac hefyd, yn y fan yma, dwi'n mynd i sôn am un peth arall. Mi dwi yn weredu yna fo ydy cadw ysgolion bach. Os ydy cymunedau eisiau cadw ysgolion bach, mi ydw i fyno i gadw nhw i chi. Ar bob cyfri, mae S4C, mae bob un dim yn chael ei fama hyn, ond dim mwy, so i gyd sefyll efo'n gilydd, a diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod yma heddiw. Hey! Woo!